Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A wroko anu fu a ministeria fu wrokoafersi di den kari Stichting Productieve Werkeenheden bigin nanga gi skoro na sma di e seri a wowoyo den kari a proyekti disi Entrepreneurship and Food Packaging and Labeling. 16 woyosma fu a woyo fu leiding RVA teki prati na a skoro disi. Den du disi ini wrokomakandra nanga a orga di e tyari a nen Stichting Agrarische Ontwikkeling Leiding 11 en Omgeving, Caribbean Development Bank e pusu moni a ini a tori disi. Munde di psa de a training disi bigin. A Association of the Caribbean States na wan orga di kmopo ini a bere fu dri ten nanga feifi kondre di ben abi a winsi fu seti a Kribisi Kontren kon leki wan. Sranan orga fu 6 te leki 9 mei di psa de wan konferensi fu a orga disi di waka tumsi bun. Ini wan taki makandra nanga Communicatiedienst Suriname, ministri Albert Ramdin fu Dorosei Afersi taki abra oprenspari a orga disi de gi a Kribisi Kontren nanga san na a orga disi srefi. Baka a kriboi granlanti tiriman kon makandra di ben de a tapu a kabinet fu wi presidenti, dan difrenti tiriman, ministri nanga trawan hori wan nyunsuman kon makandra pe den broko finifini gi nyunsuman sortu tori taki. Na a miti makandra disi difrenti tori kon na fesi di prenspari gi nyunsuman, so meki den kan tyari en go baka gi wi libi makandra. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.